Euroopa otsustas, et iga hoone omanik saab nüüd ise valida, kas uuendada oma maja või mitte. See tähendab, et vaesemad korteriühistud võivad jätta maja renoveerimata. Tulevikus me peaksime hakkama ikkagi vaatama inimest, kellel vajadused on suuremad, kelle energiavaesus on suurem, kes vajavad suuremat tuge. Pühade aeg kipub eestlastele olema üks suur söögipidu. Lauad on looka seast paremast, kuid paraku läheb suur osa toidust raisku ja see visatakse ära. Tere õhtust, on teisipäev 12. detsember, eetris Tallinna uudised. Euroopa loobus plaanist teha hoonete energiatõhusaks muutmine omanikele kohustuslikuks. See tähendab, et omanikel säilib võimalus otsustada renoveerimise vajalikus üle. Samas peab iga liikmesriik täitma energiatõhususe ambitsioonikad eesmärgid ning selleks tuleb 55% majade renoveerimistöödest teostada just kehvemate tõhususnäitajatega hoonetes. Eesti omanike keskliidu juhi Andri Krassi jaoks tekitab küsimusi just plaan suunata suurem osa renoveerimistöödest ehk 55% halvimate energianäitajatega hoonetele. Kuidas sõelutakse välja just need majad, mida tuleb renoveerida olukorras, kus seda kohustust ei ole? Ja kuidas pannakse nende hoonete omanikud energiatõhusust parandava? Kui majanduslikult näiteks renoveerida ei ole mõtet, aga hoonete omanikud ei soovi sealt lahkuda, et siis mis me ette võtame? Et ühel hetkel ju muutuvad need hooned elamiskõlbmatuks. Ühe lahendusena näeb Krassin olemasoleva renoveerimistoetussüsteemi muutmist, mis tema sõnul on praegu liigselt keskendunud korteriühistutele. Ja antud toetust nendele korteriühistutele, kes on kiiremad, kes on jõukamad, kellel on huvi renoveerida suurem. Aga siis tulevikus me peaksime hakkama ikkagi vaatama inimest, kellel vajadused on suuremad, kelle energiavaesus on suurem, kes vajavad suuremat tuge. Eesti Korteriühistute Liidu juhatuse esimehe Andres Jaadla sõnul on üle Eesti väga palju kortermaju, kes on ennast ka suhteliselt kehvades tingimustes korda teinud. Tegelikult sõltub kõik inimestest ja kui majas on selline hea korteriühistu või ühistegevuse vaim, siis asjad nagu toimivad. Toome kas või näite Tallinnast, kus Põhja-Tallinna piirkonnas on mitmed majad ideaalselt korda tehtud Kadriorus, Mustamäel. Ja kus elanikkonna koosseis ei ole, võib-olla kõige noorem enam on kätte võtnud, et on aitab, et teeme oma maja korda, et kaua me elame sellises lagunevas majas. Samas on Jaadla päris sellega, et väiksema sissetulekuga elanikkond vajaks suuremat tähelepanu, sest järjest kõrgenevate hindade valguses süveneb energiavaesus ja oht, et baaselamiskulude kõrvalt ei jää lihtsalt renoveerimiseks ressurssi. Siin võib-olla peaks tõesti uuenenud renoveerimismeetmete väljatöötamisel võtma ka sellise energiavaesuse kompetentsi sisse, et tõesti need pered ja leibkonnad, kus seoses ümbritseva majandusruumis toimuvate hindade ja intresside ja kallinemisega, ka neil oleks võimalik sellele renoveerimisturule paremini siseneda. Täna toimus Tallinna haridustöötajate konverents. Esile kerkisid just need teemad, mis siinsetel koolidel hetkel kõige enam probleemsemad. Peamiseks teemaks, mis luubi alla võeti, oli mõistagi eestikeelsele õppele üleminek. Eestikeelsele õppele üleminek on suur väljakutse nii koolidele ja lasteaedadele kui ka kogu haridussüsteemile. Tallinna abilinnapea Andrei Kante tõdes tänasel haridustöötajate konverentsil, et lahendamata küsimusi on veel palju. Üheks suuremaks murekohaks on hetkel õpetajate keeleoskus, mille osas vajatakse abi kõige enam. Me panustame õpetajate keeleõppesse keelerände projekti näol ja tänasel konverentsil me väga põhjalikult käsitleme keelerände projekti võimalusi. Katsumegi suunata sellele koostööle, et Eesti õppekeelega asutused kutsuksid enda juurde keelepraktikale praeguste vene õppekeelega haritusasutuste õpetajaid. Meil on nii-öelda uue aasta alguses tõesti kaks sellist perioodi. Esimene nii-öelda sats läheb jaanuar-veebruar ja teine sats siis märts-aprill. Tallinn toetab tuleval aastal eestikeelsele õppele üleminekut enam kui 8,8 miljoni euroga ning linnal on välja töötatud vastav tegevuskava. Parajaks väljakutseks on aga see, kuidas valmistada ette kaasata ja toetada lapsevanemaid. Ütlen nii, et õpilased mures küll ei ole, aga lapsevanemad ikka on.
kuna mõned pered ei soovitata ise ei usko eesti keelt, et neil on päris palju küsimusi selle kohta. Mis puudutab lapsevanemaid, peab ikka infot jagama rohkesti ja nendega tegelema. Õpilastest rääkides on kõige haavatavam ülemineku sihtrühm just neljandad klassid. Murekohaks on ka hariduslike erivajadustega laste eestikeelsele õppele üleminek ning aina süvenev õpetajate puudus. Aus vastus on see, et hetke seisuga lahendust ei ole. Me peame läbirääkimisi haridusteadusministeeriumiga. Võtme sõna on paindlikkus ja ma loodan, et selle paindlikkusega me saavutame seda eesmärki, mis on nagu püstitatud. Eestlaste jõululaud on alati lookas ja pühad ajal kipume pisut isegi üle sööma. Kuidas aga valmistada jõululaud nii, et kõike oleks rikkalikult, end samal ajal mõõdukalt? Kahe aasta eest avaldatud toidujäätmete teemalisest uuringust nähtub, et meie kodu majapidamised tekitavad hinnanguliselt kokku 81 000 tonni toidujäätmeid aastas. See moodustab 48% Eestis raisatud toidust. See tuleneb pigem sellest, et meil on ligi pool miljonit kodumajapidamist ja kui me need kõik kokku liidame, siis väikestest summadest tuleb kokku suur. Uuringu andmed koguti 104 leibkonnalt, kes kahe nädala vältel kirjutasid üles ära visatud toidu kogused, samuti mis raisku läks ja miks. See on kindlasti kõigile endalegi hea harjutus. Inimesed ise arvavad, et nad palju ei raiska, aga kui päriselt nagu numbrid on laual, siis on lugu teistmoodi. Tulime siia õrrekese õpitoa kööki ja vaatame, kuidas siis jõule ette valmistada nii, et midagi ei peaks ära viskama. Esimene asi, mis ma soovitaks, on tegelikult planeerimine. Planeeri seda, et kui palju sul külalisi tuleb, planeeri seda, et millist toitu sa tahaksid teha, kui palju sa igale inimesele nagu arvestad. Eks vist on nii ka, et kui see toit on laual ja seda on palju, siis ka söögilauas sa võtad rohkem. Ja tead, ma eile rääkisin veel oma emaga ja minu ema ütles veel seda, et kõige olulisem on see, et lastele õpetatakse seda, et võtke taldriku peale täpselt nii palju, kui sa ära sööd. Mis siis võiks valida? No mina soovitaks valida ja kõige traditsioonilisemad Eesti toidud, eks ju hapukapsas, mille saab ise juba nagu hapnema vanna, teeme ise verikäkki. Ja neid tegelikult me sööme mitte ainult jõuluajal, vaid ka jaanurikuus võtame jälle sügavkülmast välja, sest üleliikse me korraga ei suuda ära süüa, siis me paneme selle sügavkülma ja võtame sealt välja praeme uuesti. Toidukao vähendamine võiks olla iga leibkonna prioriteet, ka nüüd jõuluajal. Selle peale on kulunud palju ressurssi, et seda toota, energiat, vett, maad, ka tööjõudu. Nii et see sisuliselt läheb lihtsalt kõik ka raisku. Aga teine osa on kindlasti ka eetiline pool, et osad inimesed viskavad ära, aga kuskil keegi on tegelikult näljas. Lähipäevil leiavad 613 enim liiklusrikkumisi toime pannud inimest oma postkastist kaardi, millega politsei- ja piirivalve amet kutsub neid oma käitumist muutma. Kaarte on 62 võrra rohkem kui mullu. Must jõulukaart on mõeldud inimestele, kes on aasta jooksul teinud vähemalt 4 liikluspättust. 71 inimest saavad kaardi teist ning 17 juba kolmandat järjestikust aastat. Musta kaardi saajate hulgas on 24 naist. See on ikkagi eelkõige selline ennetuslik meede, et panna inimesed liikluses oma käitumise üle mõtlema ja meie soov on ikkagi see, et nad käituksid liikluses hoolikamalt ja korralikumalt. Mingisugune paranemine on nende inimeste hulgas ikkagi olnud, et kas see mõju on sellel mustal jõulukaartil on nüüd väga keeruline muidugi hinnata, aga me loodame, et ikkagi sellel on ennetav ja positiivne mõju. Suurim liiklushuligaan on sel aastal 22-aastane Jõgevamaa noormees, kes on politseile silma jäänud 13. korral nii kiiruse ületamise kui ka muude väiksemate rikkumistega. Põhja-Tallinna üksi elavatele eakatele jagatakse toiduabipakke. Neid jagatakse kogukonna majas Kari tänaval. Abipaki saab linnaosalt eakas, kes elab Põhja-Tallinnas üksi. Inimene peab saama vanaduspensioni ja tema sissetulek ei tohi olla suurem kui 725 eurot kuus. Pakk kaalub umbes 5 kilogrammi, linnaosa soovitab kaasa võtta ratastega koti. Tallinnas meenutati täna Briti mereväe kunagist abi toona vabadussõjas olnud Eestile mälestamaks Eestis vabaduse eest võidelnud ja oma elu andnud Briti mereväelasi.
Võitluses Läänemerel 1918. aastal Eesti vabaduse eest langes 111 Briti mere- ja õhuväelast. 1918. aasta 12. detsembril jõudis Briti kuninglik laevastik Tallinna reidile. 14 päeva oli vabadussõda juba kestnud ning esmane vastulöök oli antud. Tänu sellele läks meil paremini. Kui nad ei oleks reageerinud, oleks abi annud, siis oleks meie käsi käinud tabaramalt. Kas see oli ka mingis mõttes Tallinna jaoks ootamatu, et britid tulid nii ruttu? Oli küll, sest et vene laevad olid ka juba tulemas. Ja nad jõudsid need peletad eemale ja meie jäime siis inglaste kaitse alla ja samuti tuli relvastus sealt pealt, mida meil oli väga vähe nappis. Võitlustes Läänemerel Eesti vabaduse eest langes 111 Briti mere- ja õhuväelast. We really believe in collective security. And so when we commit to our friends, we don't just say that in words, we demonstrate that indeed, as we continue to do with Estonia, with our troops here in Tapa and so on. And as a member of NATO, this is our commitment, that we are, as a group, stronger together. Koos Eesti mereväe ja Briti saatkonna esindajatega meenutati vabadussõtta panuse andnud Briti mereväelasi täna Tallinnas Kaitseväe kalmistul Briti mereväelaste mälestus ehise juures. Meie jaoks on ta väga tähtis ja ma arvan ka võrdselt brittide jaoks on see, et need, meie jaoks siis see, need, kes meid on aidanud, et me neid ei unusta. Ja nii nagu öeldakse ingliskeeles väga populaarselt, et no one is left behind, nii ka brittid ei unusta enda langerid. Tallinna erinevad muuseumid pakuvad adventiaja harivaid programme nii lastele kui täiskasvanutele. Ühtlasi oodatakse jõulutundidesse õpilasi kuulama põnevaid pajatusi vanalinna ajaloost. Linnamuuseumi jõulukalender on täis erinevaid ettevõtmisi ning programme igas eas külastajatele. Tallinn ja Riia on vanad ansalinnad, mõlemad võistlevad selle nimel, kes pani üles maailma esimese jõulupuu. Ajalugu on alati huvitav kuulata. Me viime huvilised vanalinna peale giidide juhtimisel, kus siis külastame neid paiku, kus jõulueelne elevus ja sagin pole ajas muutunud. Pool tuhat aastat tagasi tähistasid lihtrahvas kui linnakodanik, keskaegses Tallinnas jõulusid. Ent kuidas sellelegi saab vastuse? Räägime sellest, kuidas jõule siin kaupmehe elamus võidi tähistada keskajal. Millised olid need tegevused? Mis siis aset leidsid. Me oleme praegu siin keskaegse elamu südames, maantel Korstnal, mis tähendab, et tegelikult väga paljud tegevused koondusidki siia alla. Kindlasti need jõululõhnad, siin valmistati toitu ja kõik see, mis ka tänapäeval tegelikult jõulude käib. Linnaelumuuseumi jõulutunnid on eelnenud aastatel positiivselt vastu võetud. Tänavugi oodatakse Vene tänava majja, peresid ja lapsi. Et lapsed saavad selle jõulutunni lõpus endale meisterdada jõuluselt lõhnava toreda kuuseehte. Meil on kindlalt kokkulepitud kuupäevad. Täpsemat infot nende jõulusündmuste kohta leiab meie kodulehelt ja Facebookist. See meie jõulutund on väga positiivselt vastu võetud. Et see on selline armas ja õdus ja inimestele väga meeldiv. Tallinna muuseumid ning nende filiaalid korraldavad jõuluteel kontserte, töötubasid, piparkookide valmistamisi ning põnevaid ekskursioone. Nädala lõpuks lubatakse sula ilma. Esialgu tuleb aga leppida külmakraadidega. Vaatame üle Tallinna ilmaennustuse. Eeloleval ööl on ilm pilves, sajab lund, võib kergelt tuisata. Õhutemperatuur jääb -1 ja -3 külmakraadi vahele. Kolmapäeval on pilves ilm, sajab lund ja lörtsi, on jäite õht. Õhutemperatuur jääb 0 ja -1 kraadi vahele. Neljapäeva öösel on ilm pilves ja sajab vähest lund. Õhutemperatuur jääb 0 ja -2 kraadi vahele. Neljapäeva päeval on pilves ilm, võib sadada vähest lund ja õhutemperatuur jääb 0 ja -2 kraadi vahele. Reede öösel on ilm pilves, võib sadada vähest lund ja õhutemperatuur on 0 kuni -2 kraadi. Reede päeval on ilm pilves, võib sadada vähest lund ja õhutemperatuur on 0 kuni -2 kraadi. Täna Tallinna uudistest kõik. Kohtume taas homme õhtul. Meie lugusid saab ka järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Ilusat õhtut!